Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae-aer nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Muiqdui dui arnan tiqnan Sanqpaq Miqyaer tserdov naeqlaf-awr nae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq nga maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Nymr nar jawrlar yamq mir-aer yawshaf-euq saf laer ghae aryamq-anr, doejeq khawf yawmanr nya doedoe-ar lawq. Tersar maqlawr lar-eu jav nar khawf, gaqyur sar-aer nae narhaq naeqlaf-awq laer, iqnyir deuq-anr bisiq ma de. Ngaq tsawrmyanr nar aqda pawnae myanr-euq tsawrmyanr lmqdan ciqmuiq guq laer ma de. Saqlaq ardan laer khawf kur, saqli dan laer khawf kur mae de. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqmya yamawr dzoer-euq laqkhaq caer mya Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heugar boftaq-euq Jarlif ardeuv heudeuq-anr saqlaq ghawqmya ghaq, Kalizaq deuq lafkhoer Miqyaer gar mr yaf ghawqmya ghaq maeqnaeq-a lawq. Jarlif heudeuq guiqguiq-a lawq. Aerkhawf iqnan ngar Jarlif heudeuq-anr tafler-awr nae, pu tiq pu-anr ngaq nae ir-euq gar, ngaq nae ja shawr-euq garkawv-anr tafler-awr nae iqnyir deuq-anr jamaeq mawf mir-a. Ngar nar-aq, yawqha-euq tsawrjeuq aqkaq pyeuf-eu baqdanae, aqkaq sanqbof ghawqmaeq nar, ma sanqbof ghawqmaeq ma-a lawq. Hawr-eu Miqyaer-euq dawqkawq nar myaqmyaq ni aqkaq dawq-anr nae ngaeq ma-a lawq. Ma-anr dawq-anr nae nga tawqlanr nar gar aqcawq kanr guiqlanq dawqmaeq-eu kurle ngae, hawr-eu Jarlif janrnymr teumaf-anr maeqlar-eu laer kurle ngae, ma-anr dawq-anr nae zmq ma-a lawq. Aerkhawf aqcawq lof-aer maqnya maqbymr khawf ni ma-anr pawnae khawf mrluf ma. Iqnan nar gar Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23 heu lafkhoer anr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, dzawgeuf-eu nawr-aq maqngeur, aqyuif nyir deuq-anr maeq-eu tsov-eu khawf maqngeur. Ngaq nae pu tiq pu-anr ir-euq gar yapuq yamawr-euq ngaq nae ja shawr yaf-euq garkawv-anr tafler-awr aqyuif nyir deuq-anr jamaeq ma. Aqyuif nyir deuq-anr ghawq jamawr ma. Aqyuif nyir deuq khawf yawmuiq par sharnoeq nae awr heulof lawr mya khoerlof lawr mya laer noeqmawr ler-eu ghawqmyani jav taef-a. Heugar Jarlif heudeuq-anr maqja shawr keuv-euq yawkaq, aqyuif nyir deuq-anr tiq hmq bisiq ma. Haeqgar nymq-mr Miqyaer-euq dawq laer aqkaq-eu gharduq laer baetaq-euq Pef heu hmq yawshuif pan lef. Heugar nae aqkar nar, ngaq nae ngaeq-euq Miqyaer dawqkawq nae tafler-awr nae, video deuq dawqtawvluf heugar ghofdav laer le, shawrjaev ni-a lawq. Heugar ir ngae hawq dzaqdzaq-eu, heugar saqlaq-eu ghaq nae arbar daeq-eu, aryuif-eu ghaq nae arbar daeq-eu, maqov dav tiqjeq arbar maqov dav ni, ngaq nae ngaeq-euq video deuq taef-aer shawrjaev ni ghofdav-eu gharduq laeqhmq taq-euq ma-a lawq. Khoertav mr-eu aqdui aqkaq saqlaq tiq ghaq ghaq nae guiqlanq dawqmaeq taq-euq maqngeur nar ngaeq taq-euq ghaq zalar-eu jav nar khawf ghofdav naeq ma laer bisiq ma de. Teumirnae gar pef-eu hmq nymq-mr hawr-eu pan-euq baqdanae, aqyuif nyir deuq-eu like janr taq-awr nae, follow janr taq-awq laer bisiq ma de. Miqyaer-euq dawqkawq-anr laqkhaq caer-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geufmawf-eu dzawgeuf mawf-eu nuima anr-eu deuq, heugar Miqyaer-euq dawqkawq laer myanr taq-euq, arlawq gaqlaq paw nae boftaq lef arlawq. Miqyaer dawqkawq laer myanr taq-euq heu hmq-anr hageuf lar-awq laer, cawqcawq lar-awq laer, like toeq lar, follow janr taq lar-awq laer, iqnyir deuq-anr bisiq ma. Kae, ngaq nae pu tiq pu ir-euq garkawv iqnyir deuq-anr jamaeq ma. Kalizaq geuf khawf myanrlar, saqlaq khawf ghawqmya ghaq geuf par khawf laf-euq pu tiq pu bae ngar yaf-ir le. Pu-ir pu-ir yaf-aer-awr nae, smq mir yaf-awr nae, uqcif paw tsawrhaq kur uiq kur uiq-aer, Miqyaer-euq garkawv ja sawr le. Uqcif paw tsawrhaq kur uiq-euq gar uiqle-eu nga taq laer ngeur nar, aqma deuq myavmyavni uiqle-eu mae arlawq. Yaqmir aqbur deuq arlawq, yaq-euq nae oe deuq oe mae arlawq. Yaq bawcir-euq tsawrkhav aqma deuq khawf oe-eu mae arlawq. Tsawrkhav aqda nar-aq tiq ghaq nyiq ghaq taef-aer uiqle naeqlaf-euq mae arlawq. Ngaq-anr sharnoeq-eu aqgar ir khawf, aqli-aq tiqjeq jeq nga laer, yaqyo aqli-aq tiqjeq jeq nga laer, par sharnoeq nya nga bae arlawq. Jarlif-anr heugar haw-aer ghawqni-euq yaqyo aqli aqgar khawf ircuf teq gar dur nga laer mawrlar nya arlawq. Aerkhawf ni jeq maqngar, aqduimaf yaqyo aqli deuq jir laejae kar-euq. Aqmeq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23 garkawv heu-anr ngar nmr aqyuif nyir deuq-anr maeq-eu tsov nmr maqngeur de. Aerkhawf ni bi narhaq mawf mya, ngaq nae ja-euq garkawv, ngaq nae ja sawr-euq garkawv bi narhaq mawf nya. Aqma khoerdeuq-anr khoerngae mir uiqle-euq aqyuif nyir deuq-anr ngar khoerlof-aer ja sawr le. Aqyuif nyir deuq-or laer, nawmaf kakhof jeq-anr za maqlor laer, nawmaf aqma byav-ir daef-eu jeq-anr za maqlor laer, nawmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq maqlor laer heulof-aer narhaq le. Narhaq ngaejawr-aq, aqyawfmaf tiqdawq maqaer khoflaf nya lawr. Kalizaq geuf khawf myanrlar ngaq deuq ma. Ircuf shawr taq khawf myanrlar ngaq. Pawrcaf dzaq khawf myanrlar ngaq ma. Saqlaq cu khawf mya ghaq byan-anr taq nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv mawf-eu shaw nya-eu pu tiqpu-anr yaler-euq mae arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq heulof-aer mrmr-aer mrdzaq mrdzaq-aer daefsaef-eu ghawqmya jawr-a arlawq. Bala jir nar bala poeq tuidzaq ghae-iq laer, yawqha-euq pu yaq nar tiqjawr kakhof jeq maqya nya laer, hawr-eu yawqha kofdaq ghae kakhof jeq maqghov shaw nya-eu saqlaq ghawqmyani jawr-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23 gar jawr boftaq nga. Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq guiqlanq dawq pyeuf-a arlawq. Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq dawqtawvluf mq khoertav jawrler-eu maqngeur-a laer khoerlof boftaq arlawq. Ganr ghae nae ngaq dawq dov ghawqya le miq maqhaw laer. Aerkhawf aqgar aqkaq Jarlif-anr hawnar aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Miqyaer uvlanr lafkhoer ya urler-eu maqngeur-a laer aertaq nga arlawq. Aerkhawf maqanr Jarlif-anr nar, mqtav mirkhanq laer aertaq mae lawr. Ganr ghae nae ngaq dawq dov ghawqya le miq maqhaw laer arlawq, khoerlof boftaq mae arlawq. Mq khoertav ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya urler-eu mae. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya jawrler-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Garkawv heu aqyuif nyir deuq-anr narhaq-euq ma arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr narhaq-euq ma. Aqyuif nyir deuq-or laer, ngar garkawv iqnan heu aqjeq ngaeqlar-euq nga laer ngeur nar, ngaq nae sanqbof bof nae haqgar ghofdav taq-euq gar, aqduimaf aqkaq nar aqkaq sanqbof maqnya ghawqmya jawr-eu mirnae lawr. Aqjeq boftaq le saqlaq-eu teu laer arlawq. Nawq nae aqjeq laer boftaq khawf, myavbaef mirnae sanqbof maqya jawr-eu mirnae maqgui nya nya laer taef-aer-eu nga arlawq. Teumirnae iqnan ngar sanqbof heu-eu garkawv-anr tafler nae jamaeq lar-euq jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-anr ghov narhaq laer nga, nawmaf aqjox noeq nya laer Sanqpaq Yeqsur Kali bae Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu-aq, aqjox ghae deuq kur-a laer narhaq le nga. Teushir ghaqlanr deuq khawf Yeqsur ghae Sanqpaq laer maqsawr-a laer, Mosli deuq khawf Yeqsur bae Sanqpaq laer maqsawr-a laer, hawr-eu Heqduq deuq khawf Sanqpaq Yeqsur-anr Sanqpaq laer maqsawr-a laer, khoertaef mr-eu aqduimaf aqkaq poeq pawqlawq tawq-eu aqkaq zanr tawq-eu deuq khawf Yeqsur-anr Sanqpaq laer sawr mae lor maqsawr-a. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu aqgeu deuq nga laer khoer ja sawr le. Narhaq sharnoeq ngae, aqduimaf Kalizaq deuq taef-aer Yeqsur-anr Sanqpaq laer kur-eu mae laer yamawr naeq ma lawq. Khoerlof yamawr naeq mae-aq, awr ngeur nya ngeur laer aer-a arlawq, irdawq mae arlawq, ngeur nya ngeur laer aer-a nar, khoernar laer par aernaeq nga. Khoerngae nan keuvlar nar, Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi, Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu keuvlar nar, heulof-aer aerlar mae laer Sanqpaq Yeqsur heulof maeqtaq laf-eu paw laer aernaeq le nga. Aqjox aertaq nga laer ngeur nar heugar, Sanqpaq-or laer nawq-euq tsawrmyanr ghoe-aer ngamaf guiqlanq dawqmaeq-euq maqngeur-a lor laer, Sanqpaq Yeqsur-anr khoerlof aerkhof lar-eu jeq arlawq. Yawbae dawq nyiq dawq tiq dawq nar jeq nga. Sanqpaq-or laer nawq-euq tsawrmyanr ghoe-aer ngamaf naeq-aer taedov-eu maqngeur-a lor laer, heulof aerkhof lar-eu jeq arlawq. Sanqpaq-or laer ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe-aer baoq huiqdui dui-eu ghawqmya jeq mr-eu maqngeur-a lor laer, heulof aerkhof lar-eu lar mae laer aer-eu mae arlawq Sanqpaq Yeqsur. Tsawrhaq khoerdeuq tiqnan-aq ngaq maeqshi heulof aerlar taef-a laer. Aerkhawf ngar aqyawfmaf-anr aqjox aernaeq-eu nga laer ngeur nar, haqgar aqduimaf yaer 23 ghae-awr kar-eu. Aqyawfmaf-anr ngar heu, aqyawfmaf-anr khoerlof-aer, aqyawfmaf khoerlof-aer aerlar ngae, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer, ngar aqyawfmaf-anr dawrcoeni aernaeq ma laer. Garkawv heu-anr ja sawr naeq ma arlawq, pu-eu pu jawr-eu, nawmaf Kalizaq geuf-awq myanrlar laer, saqlaq deuq ngar heu laer aernaeq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq maqngeur-a lor laer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-aer naeq-aer taedov-eu saqlaq deuq maqngeur-a lor laer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-aer baoq yawhuiq mr-eu deuq saqlaq maqngeur-a lor laer, saqlaq deuq maqngeur-a lor narhaq nae, or ngeur mae ngeur mae laer aer-eu mae. Arlawq aer-eu mae arlawq. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae heulof-aer aqyawfmaf aerlar ngae, Sanqpaq Yeqsur nar, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq laer aerkhof naeq ma laer aertaq-euq mae arlawq. Ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq laer, yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or laer ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer aer ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer-euq guiqlanq dawqmaeq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer naeq-aer taedov, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer-euq baoq huiq-eu heunav nav mr-euq gar, Sanqpaq Yeqsur ngar nawmaf-anr maqsiq laer aernar, maqdawq nae ya aer ngaejawr-aq, maqtaf ya ghardur nya arlawq. Taf ya maqmya tav ghardur nya arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, garkawv heu-anr aqduimaf Kalizaq yawmyaq ghaq maqghov shaw nya. Mq khoertav jawr-eu ngaq-euq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr le mae laer aertaq-euq mae Sanqpaq Yeqsur-aq arlawq. Tov mar-ir laer aernaeq le nga. Pu khoer pu-anr ngaq nae ja shawr-euq aqma deuq, yaqmiq aqbur deuq, hawr-eu ghawr uiqle aqyuif nyir deuq ghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur, Yeqsur heulof-aer nga laer, mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu deuq taef-aer yajawr le mae laer, ya urle mae laer aertaq nga laer. Tov mar-iq tiq, Aqda Miqyaer nuima tsaqni aqjeq yamr ma laer, Sanqpaq Aqda Miqyaer nuima tsaq khoer aqjeq-a laer narhaq naeqlef nga. Maqsiq laer aer-a. Ngamaf maqsiq laer, ngamaf Kalizaq-eu myanr geuf khoerlar ghawq garkawv teu maqgaq haw-aq siq laer, ngamaf saqlaq ghae maqmaeq-a laer, ngamaf saqlaq maeq nmr-aq ngamaf irsiq nya paq ghae beu laer aer-eu mae-a lawq. Iqnan pu-anr mae Miqyaer garmanr mrmawf laf-euq saqlaq yawmyaq ghaq Jarlif heudeuq-anr maqteuv puir nya, Jarlif heudeuq-anr maqmaeq shaw nya. Teu baqdanae kakhof jeq garkawv, kakhof jeq garkawv laer aqcawq maeq gar noeqteq noeqteq maqpar jawr-awq-a. Kakhof jeq garkawv yawmuiq paq-aer jawr-awr nae, Yeqsur Kali-anr za-awr nae mqmaq bae daef-eu jeq za-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer garmanr nar muiqdui dui mae de nyir deuq. Aqda mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu deuq taef-aer yajawr le mae laer Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq mae. Mq khoertav jawr-eu Aqda nuima tsaq-eu khoer aqjeq-a, aqjeq laer narhaq ngae maeq-aer nya. Tov mar-iq mq khoertav jawr-eu Aqda nuima tsaqni mr-aq heujeq nga yawjeq mae jeq. Nar aqjox-aer yamr ma, aqjox-aer yamr ma laer par nar ngaejawr-a, maqsiq laer aer la. Ircuf shawr-eu la, pawrcaf dzaq-eu la, pyurdaq dawv-eu la, tserbymr tiqbymr mr-eu la, arlawq, yawmuiq jeq mr-eu la heudeuq, heudeuq yawmuiq heudeuq mr-eu maqmuiq-a lof-aer nar muiq mae aerkhawf, heudeuq mr gar Sanqpaq Yeqsur Kali mq khoertav Aqda nuima tsaq laer maeqsawq-a. Naqba tiq, mq khoertav jawr Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer teudeuq ghawq keuq taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali nar aqyawf-anr jan-awr nae hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, mq khoertav jawr Aqda nuima tsaq duidui-eu-aq teu mae lawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawr uqtaf maqbyav yadaef mae laer aertaq. Miqyaer nae bi oe-euq Miqyaer-euq zaqmar-anr jan-eu jeq-aq Miqyaer-euq gar mr-eu mae laer aertaq-euq mae lawq. Hawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf kakhof jeq-anr za uqtaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-ar ni Miqyaer mawf duidui mae laer aertaq-euq mae. Garkawv heudeuq-anr aqduimaf ghovshaw nyalar ni, kakhof jeq garkawv maqaer, iqbax-euq garkawv maqaer, aqduimaf aqkar karzir-euq garkawv maqaer, Jarlif yawmuiq par maqjan nga jawr-a. Heu maqghovshaw nya-a lawq. Teumirnae garkawv heu maqghovshaw nya-eu baqdanae, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni siqbuir lanma-anr ya-ir jir-eu mae. Kalizaq geuf taq-awr siqbuir lanma ya ir-eu yawsmr-a. Kalizaq geuf-awr geufmawf lef-awr pawrcaf dzaq-awr jaqmawf lef-awr pyurdaq dawv-awr dawvmawf lef-awr uqduq tanqnymr tsov-awr tsawvmawf lef-awr, lawq, saqlaq cur cur mawf lef-awr, shir-awr siqbuir lanma-anr ya ir-eu yawsmr-a lawq. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nuima tsaq-eu hmq-anr maqpov duq gar Kalizaq geuf-eu baqdanae, teumirnae Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr pov duq-eu loq mae laer aqnyir deuq-anr heugar video paq-iq hmq nae kurcawq ma de. Saqlaq tiq ghaq-anr ngar narhaq le. Miqyaer nuima tsaq-eu ni mr-eu deuq maqngeur nar maqya jawrler-a laer aer-eu teu aqjeq aermawf la laer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq jov ya mr la laer ngaq nae saqlaq tiq ghaq bae narhaq nya. Saqlaq tiq ghaq jov-aer khof naeqlaf nga. Nawmaf jov jan laer yawqha nav-iq de. Saqlaq tiq ghaq heulof-aer khof naeqlaf nga. Sanqpaq Yeqsur haiq laer aertaq maeq lawr la. Ngaq-anr jan-eu deuq-aq ngaq nae mr-euq gar mr taef-a laer, khoernav maqtser huiq-eu gar khawf mr taef-a laer aertaq maeq lawr. Arlawr Jarlif ardeuv muiqdui dui nya arlawq saqlaq khoerghaq aerdov laf-eu. Tov mar-iq, ngaq-anr jan-eu deuq-aq ngaq nae mr-euq gar mr taef-a laer, ngaq nae mr-euq navmaqtser huiq-eu gardeuq mr taef laer aerpaq-aer, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq gar aqdui mrnya lor. Tov nar arnyaf myavbaef-anr lavdanr naeq nya ma lor. Kuirkhaeq lafkhoer-anr lavmuiq naeq nya ma lor. Arlawq, darciq khof-anr lavdanr naeq nya ma lor. Shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar nya ma lor. Tsawrhaq ngaq khoer ghaq-anr kaqmur ngaq siq ngaqshaq nyiq mawr taef-aer bi dzaqdaev nya ma lor. Tsawrhaq oeq khoer ghaq-anr kaqmur siq siq ngaqshaq nyiq mawr taef-aer bi dzaqdaev nya ma lor. Sanqpaq Yeqsur nae zanqler paq-aer mr taq ghawqmya jav mq nga laq? Jav mae lawq. Khoerdeuq mrnya lor tov mar-iq nawr. Yeqsur nae mr-euq khoerdeuq mrnya lor. Ngaq-anr jan daq ngaq nae mr-euq gar mr taef laer aertaq maeq lawr laer, Yeqsur nae kharmr-euq ya mr beu laer aerkhof lar saqlaq khoerghaq. Ngaq-aq saqlaq mirnae yawzeu baw-eu mirnae maqaer khof naeq-aq dawq khoerdawq, dawq teudawq-anr maqaer khof naeq-aq ngar. Nawr Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq aqjeq jeq mrnya le laer narhaq baw mya ngaq-a yawq. Tiqjeq maqmr nya ngaq-anr maqmr nya Yeqsur nae mr-aq. Ngar maqmr nya jeq Yeqsur nae mrnaeq le-euq mae lawq. Haleluya. Ngar maqmr nya jeq Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq le-euq mae. Khoernav miqtser huiq-eu gar khawf mr taef laer paraer mirnae, or tsawrhaq zanqler paq ghae de lawq. Aerkeuv mawf-aq gaq-eu nyir deuq, teumirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awr nae, yawmuiq paq-aer ler laf-awr nae, yawmuiq paq-aer pyaev tser-awr nae, Kalizaq geuf-eu deuq khawf yawmuiq paq-aer geuf nar muiqdzaeq mae. Saqlaq geuf-eu deuq khawf yawmuiq paq-aer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr jawr-awr kakhof jeq yawmuiq paq-aer siqduq laf-awr nae mr nar yawmuiq mae laer iqnan muiqdui dui-eu aryamq heu yamq lafkhoer nyir deuq mae kurcawq ma de. Nar, tov mar-iq aqduimaf Kalizaq deuq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq aqjox-aer yapov-a laer, Miqyaer nuima tsaq-eu khoer aqjox-aer yamr ma laer, khoer Miqyaer nuima tsaq-eu khoer maqsiq nya nar siqbur lanma-aer ir beu laer, Miqyaer nuima tsaq-eu khoer par siqnya lar-euq taf-aer maqmr nar siqbur lanma-aer ir beu laer, mq khoertav maeqya dzawr ler beu laer, ja sawr naeq le ngar pu-eu pu-anr ja sawr naeq ngae, or pu-eu jawr-eu khoerdeuq yawrzanq le-a lawq. Maqgaq haw-aq siq laer aer-a. Nawr ngaeq le nae mq ngar maqgaq haw-aq siq laer, ngamaf saqlaq maqmaeq haw-aq taq laer maeq lawnmr-aq ngamaf-awq siqnya beu siqnya paq ghae beu laer aer-eu mae lawq. Tormar gaq-eu nyir deuq, iqnan taf nar aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq deuq-anr dzawgeuf kar-euq. Aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq deuq-anr lerlaf kar-euq. Aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq deuq-anr pyaev tser pyaev tser-aer yadaef daef kar-euq. Aryamq ghawqmyanrni maqpar jav-eu baqdanae yawhaiq-eu heuzir lafkhoer aryamq tiqpawf mqbi smq-anr ni Miqyaer-euq dawqkawq deuq-anr narhaq kar-euq. Dzawgeuf kar-euq. Dzawgeuf-anr nae tiqtiv aqcawq-anr jamaeq naeq kar-euq. Aqmeq. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq nawmaf khoertav aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.